Iko pasan dari Bundo Melawati, urang Andaleh. Bapasan dari abah tadi, tolong lagi diangko kami, urang Andaleh ko. Nak sampai pulo baliau ka nagari Bulando samo jo Mak E, itu bana pasan baliau. Mau dipapanjang lagu ko dari Bu Nelmawati. Bapak biai bana dari urang Andaleh, ya. Bapasan bapitaruah kabake Mama E, senior di Dendang. Tolong didik bana anak kami ko, biai, ya, supayo inyo bisa pulo pai bagurau bisuak ka nagari Kincia Angin Balando, ya. Duo kali ba dibacoan, ya. Tolong dek biai e, didik minantu kami ko urang Andaleh, Ira urang imbauan, ya, supayo nanti bisa pulo nyo pai bagurau ka nagari Kincia Angin, ya, yaitunyo nagari Balando, ya. Sasudah Mak E tikam dek Sri Sanabu, lah lamo bana Daman dari Tulubang ndak mandanga suaro Sri. Baitu pulo, abang ambo, Paman PB, salamaik datang, salamaik bagurau. Banyak bana pitih di pinggang. Namun batin manangih jiro. sarata. Duo pasan siriang. Yang partamo pasan dari Cuki, ya. Naiak Reni dulu sanak Bu jo lagu nan iko, sasudah Reni tikam pulo Dek Mila. Itu panargaan dari Misra Molai di Perantau Banduang, ya. Simak dulu, Kiai, ya. Manyimak dulu, ya. Parantau Banduangan bakandak. Bialah kami Baitu pulo pasan dari Bang PB, naiak maintan baliak, ya. Ambo mandapek kaba baso mamaintan ko lah mangunyah siriah, ya. Mangkonyo ambo baoan daun gambianyo ko, ya. Sabalum mamaintan naiak, rawunan saluang sabalik dulu, baitu pasan dari Bang Pendi, supayo dapek anggota manyimak. Yolah, mamak itu sanak, lagu kito sangaik banyak. Mancapai lagu kito 20 manirip, ya.